Helo bawb a chroeso i chi i Oedfa Ebeneser Caerdydd, dydd Sul, 4 o Orffennaf 2020. Braf cael eich cwmni chi a braf cael eich arwain a'ch annog chi i foliannu Duw. Croeso i ffrindiau sydd wedi ymuno hefo ni o unrhyw fan, ac hefyd croeso cynnes i deulu Ebeneser. Dwi'n gweld eich colli chi ac yn edrych ymlaen i gael cyfarfod gyda'n gilydd eto yn y dyfodol agos i addoli Duw. Hwn ydy Esyllt cyntaf ar ôl i'r ysgol dorri, a da ni'n diolch i'r athrawon a'r prif athrawon am eu gwaith amgen ac anodd yn ystod yr misoedd dwytha yma, ac hefyd yn dymuno'n dda i'r disgyblion cynradd ac uwchradd, ac hefyd y myfyrwyr coleg mae tymor nhw wedi dod i ben mewn amgylchiadau anarferol iawn, ac hefyd y rhai hynny sydd wedi graddio ac yn cynllunio ar gyfer y dyfodol. Da ni dymuno bendith Duw arnach chi ac y byddwch chi'n teimlo arweiniad yr arglwydd yn yr hyn da chi'n ei wneud. Chi gweld, mod i wedi cael toriad, wedi bod yn torri'n wallt, a mae yna olwg fwy gwareiddiedig arnau. Dwi ddim yn dynwarad y proffwyd Elias ddim mwy. Dewch i ni gychwyn ar y gwasanaeth a dewch i ni wrando ar adnodau cyntaf Eseia 55 yn cael ei darllen gan Enfys Harding. Eseia 55, adnod 1 i 5. Gwahoddiad i'r sychedig. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clywch a byddwch fyw. Gwnaf y chwi gyfamo tragwyddol, fy ffythlondeb sicr i ddafydd. Edrych, roes ef yn dist i'r bobl, yn arweinydd a chyfarwyddwr i'r bobl. Edrych, byddi'n galw ar genedl ni dadweini a bydd cenedl nad yw'n dadnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel am iddo dy o gyneddu. Gweddiwn. Ymlonyddwch a gwybyddwch mae yr arglwydd sydd yw. Dadnefol da ni yn plygu ger dy fron di ac yn cydnabod dy fawredd a dy ogoniant. Ti ydy'r unig wir a bywiol Dduw. Y braint aruthrol ydy cael uno gyda'n gilydd drwy y cyfryngau yma i dyfoliannu di yn awr. Drwy rym a dylanwad yr Ysbryd Glân, na'r profiad yma yn un dilys a real i bawb ohona ni, yn bod ni yn dy gymundeb di, yn dy bresenoldeb di, yn bod ni'n cael yn hannog i dy fawrygu di uwchlaw pawb a phopeth. Tywys ni yn ystod y munudau hyn i fyfyrio ar dy berffeithrwydd, ar dy sblander yn y greadigaeth, ar dy hilioni yn cynnal ni o awr i awr, ac am dy gariad di-ddarfod yn yr arglwydd Iesu Grist. Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Cofion yn gweddia dros yn teuluoedd, a'n ffrindiau, dros yn heglwysi, dros y cleifion hynny sydd angen yn gweddi yn awr. Dros genedl y Cymru, dros dynoliaeth, dros bawb sydd yn dioddef oherwydd tlodi yn yn byd ac yn sgil yr haint difrifol yma sydd ar led. Tywys ni arglwydd i daddoli a thywys ni yn ystod y dyddiau hyn i dywasanaethu ac i ehangu ac i lwyddo dy deyrnas di yn ein plith.
Yn enw Iesu Grist. Amen. Down at ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di I symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd Glân, llenwa ni, gydathner, clyw ein cryf. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor I ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd drwy fy nildio I'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd Glân, llenwa ni, gydathner, clyw ein cryf. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd Glân, llenwa ni, gydathner, clyw ein cryf. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Ysbryd Glân, llenwa ni, gydathner, clyw ein cryf. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Mae yna hanes am Martin Luther, y diwygiwr Protestanaidd, yn mynd rhyw dro I dorri I wallt. Ac yn y siop yn Wittenberg yn yr Almaen, dyma'r barbwr yn gofyn iddo fo, Martin, wneud I yn nysgu fi sut I weddio yn well. Yr un wnaeth Martin Luther oedd ysgrifennu pamffled am ei dal ar gael, yn rhoi arweiniad i'r barbwr sut I weddio. Ac un o'i gynghorion o yn y pamffled yma oedd dweud,
Mae angen I ti weddio drwy rannau o'r Beibl. A dyna dwi am I ni'n neud rwan. A da ni'n mynd I weddio drwy Salm 23 hefo'n gilydd. A gweld sut mae'r salm yn agor. Triwch hyn eich hun adra pan da chi'n darllen eich Beibl. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, mi wyt ti fel bugail sy'n gofalu am dy braidd. Mi wyt ti yn harwain, yn rhoi popeth da ni angen ar yn cyfer ni yn faterol ac yn ysbrydol. Rwyt ti'n yn harwain ni ac yn afresymol o hael yn dy ras, yn rhoi a rhoi I ni, a nina mewn gwirionedd yn heiddi dim byd o gwbl. Diolch I ti am hynny, ac am y teimlad o sicrwydd a gawn, o wybod mai ti yw ein bugail, ac mai ti yw y bugail da. Fel bugail, mi wyt ti yn farwain at borfa fras, lle mae yna ddigonedd o laswellt, gwyrdd, meithlon, sy'n flasus ac sy'n fy mwydo o ddydd I ddydd. Ac yno yn y glaswellt dwi'n gallu gorwedd yn ddiogel, heb deimlo unrhyw ofn na dychryn. Trwyddo ti y bugail da, da ni cael maeth I'n heneidia, fel y gallwn fyw yn ddedwydd ac yn dy gariad di dy hun. Yn cael digon ar gyfer popeth drwy dy gariad. Ac ar ben hynny, mi wyt ti'n rhoi diod I ni. Tywys fi ger llaw y dyfroedd tawel. Dyfroedd tawel, nid dyfroedd anesmwyth neu tonnog, nid dyfroedd brochiog a swnllyd, ond dyfroedd tawel, lle y gallwn ni ymdawelu ac unwaith eto teimlo yn ddiogel yn dy gwmni di. Lle da ni'n cael yfed digon a chael yn di-sychedu a theimlo tangnefedd. Mi wyt ti yn hadfywio ni, pan da ni'n teimlo yn llesg ac yn ddifywyd, pan mae amgylchiadau bywyd yn mynd yn drech na ni. Mae dy bresenoldeb a'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu a grym yr Ysbryd Glân yn yn hadnewyddu ni ac yn hadfywio ni fel Cristnogion, yn bywyd, yn calonna, yn hysbryd ac hefyd yn dy waith. Nid I arglwydd yn hadfywio ni fel eglwysi Cristnogol Cymraeg heddiw, fel yn bod ni yn fwy effeithiol I ddweud wrth eraill am Iesu Grist, am ei arglwyddiaeth, am y waredigaeth sydd i'w gael trwyddo ef, ac I fyw bywydau llawn cariad a hilioni. Wrth dy ddilyn, mi fyddwn ni'n canfod cyfiawnder ar gyfer y byd hwn, byd sydd angen cyfiawnder gymaint yn cymdeithas ac yn cenhedloedd. Diolch bwys be da ni'n gorfod I wynebu, salwch, colled, diweithdra, marwolaeth, siom. Yno ti y bugail da ni yn ddiogel, oherwydd yr wyt ti gyda ni. Mi wyt ti'n cydgerdded ar y bererindod, mi wyt ti'n gydymaeth ac yn ffrind I ni ar y daith, ac mi wyt ti yn hamddiffyn ni. Mae dy wialen a ffon yn cysuro, yn erbyn peryglon a thristwch bywyd. Mor enfawr ydy dy hilioni di ben draw tuag ata ni. Rwyt ti yn hamddiffyn rhag yn gelynion ac mi wyt ti'n paratoi gwledd ar yn cyfer ni. Mae'n cwpa ni yn llawn oherwydd dy fod ti yn dduw mor hael. Gwledd dy gariad yn yr arglwydd Iesu, a phan fydd yr arglwydd yn dod yn ôl yn ei ogoniant, bydd gwledd dragwyddol yn dy gwmni di. Trwy gydol foes ar y ddaear, mae dofal ffyddlon di a dy ddaioni yn destun rhyfeddod I ni. Ar rhyw ddydd, pan ddaw y bywyd hwn I ben trwy Iesu Grist a'i waith a chybol, fe gawn fyw yn hi yr arglwydd yn oes oesoedd. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Dwi'n diolch i Ifan am yn harwain ni y Sul dwytha, a mynd â ni at ddau berson gyfarfyddod ar arglwydd Iesu, sef y gŵr dall ac yna Saceis. A doedd bywyd y ddau byth yr un fas wedyn ar ôl cyfarfod a Iesu. A dyna da ni weld drwy'r Beibl yn ei gyfanrwydd. Pobl yn dod wyneb yn wyneb a Duw ar arglwydd Iesu. Ac yn dilyn hynny, maen nhw'n cael eu gwedd newid. Mae bywydau nhw yn wahanol ar ôl cyfarfod yr Iesu. A heddiw, da ni am fynd i edrych ar berson arall ddaeth wyneb yn wyneb â Iesu Grist, ac at hanes y gŵr cyfoethog y Marc y ddegfed bennod. Ond cyn i ni symud ymlaen, gadewch i ni wrando ar y darlleniad gan Elin Harding. Daeth dyn at Iesu a gofyn iddo, Athro, pa weithred dda sy'n rhaid i mi ei gwneud i gael bywyd tragwyddol? Pam wyt ti'n gofyn cwestiynau i mi am beth sy'n dda, atebodd Iesu? Does dim ond un sy'n dda, a Duw ydw hwnnw. Os wyt ti eisiau mynd i'r bywyd i fyddha i'r gorchmynion? Pa rai meddai? Atebodd Iesu, peidio llofruddio, peidio godenebu, peidio dwyn, peidio roi tystiolaeth ffals, gofyn am dy dad a dy fam, a caru dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. Dwi wedi cadw rheolau yma i gyd, medda'r dyn ifanc, ond mae rhywbeth ar goll. Atebodd Iesu, os wyt ti wir am gyrraedd y nod, dos a gwertha dy eiddo i gyd, a rho'r arian i bobl tlawd. Wedyn cei drysor yn y nefoedd, yna tyrd, dilyn fi. Pan glywodd y dyn ifanc hyn, cerddodd i ffwrdd yn siomedig am ei fod yn ddyn cyfoethog iawn. Dyma Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, credwch i fi, mae'n anodd i rhywun cyfoethog adailu'r un nefol dernasu ar ei fywyd. Gadewch i mi ddweud eto, mae'n haws i gamel wthio drwy grau gnodwyd nag i bobl cyfoethog adael i Duw deyrnasu yn ei bywydau. Wrth i ni fyfyrio rwan ar y darn yma o'r Beibl, dwch i ni gael gair bach o weddi arglwydd. Wrth i ni droi at dair, da ni'n cyflwyno'r munudau hyn ac yn gofyn y byddi di yn goleuon meddylia drwy waith yr Ysbryd Glân, fel yn bod ni yn deall hyn yn well, yn dy ddeall di, yn adnabod yr arglwydd Iesu fwy a mwy, a bod yn profiad ysbrydol yn dyfnhau, fel yn bod ni'n dywasanaethu di fwy. Wyt ti'n gwybod heddiw yma beth ydy'n hangen ni a beth ydy cyflwr yn cael honna. A da ni'n credu drwy y gair bod gen ti rhywbeth i ddweud wrtha ni fel addolwyr yn awr. Felly tyr dim plith ac esbonia dair yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dewch i ni fynd at y darn mae Elin newydd i ddarllen. Dyma na wr yn mynd at yr arglwydd Iesu a gofyn iddo fo'r cwestiwn, beth sy'n rhaid i mi ei wneud i gael bywyd tragwyddol? Oedd yn awyddus i drafod materion crefyddol neu ysbrydol. A mae o'n ymddangos yn berson di-ffiant. Oedd o'n trio baglu'r arglwydd Iesu fel y Pharisiaid wedi trio i wneud. Ond oedd yn chwilio am atebion i bethau yn pwyso ar ei galon. A mae'n bwysig yn bod ni'n gofyn cwestiynau ynglyn â ffydd ac ynglyn â Christnogaeth, ac am bethau da ni'n ansicr ynglyn â nhw. Da ni ambell dro fel Cristnogion yn ymddwyn fel lloian dydan, jyst yn derbyn pethau. Ond mi oedd Iesu yn gwrando ar gwestiynau pobl ac yn rhoi atebion iddyn nhw. A mae'n bwysig i ni ofyn y cwestiynau. Gofyn i ni'n hunan am yn ffydd, gofyn i ni'n hunan ystyr bodolaeth, perthnasedd Duw i'n bywyd. Pwy ydy Iesu Grist, fel yn bod ni'n cael yn herio a fel yn bod ni yn dysgu. Oherwydd, drwy ofyn cwestiynau, mae drysa yn agor. A drwy ofyn cwestiynau am yr Iesu ac am y ffydd, mae Duw yn ateb drwy ei air. A dyna ddigwyddodd yn y fan yma, dyma Iesu Grist yn ateb y dyn yma. A dwi'n dweud, wel, wyt ti'n gwybod beth ydy gorchmynion Duw?
Paid llofruddio, paid godi nebu, paid dwyn, paid rhoi tystiolaeth ffug, paid twyllo, ac ofala yn dda am dy dad ac yn dy fam. A sylwch mae'r dyn yn ateb, wel, dwi wedi cadw at rhain i gyd ers pan o'n i'n ifanc iawn, a mae yna gymal tlws yn dilyn nesaf. Roedd Iesu wedi hoffi'r dyn yn fawr. Oedd yna rhywbeth yn atyniadol, mi oedd yna rhywbeth yn hyfryd yn y dyn, rhyw ddiffiantrwydd heintus. Ac yna mae Iesu Grist yn ei atab o eto, mae yna un peth arall ar ôl yn does. Dos di a gwertha dy iddo i gyd a'r holl arian i bobl dlawd. Wedyn mi fyddi di'n cael trysor yn y nefoedd yn natur dilyn fi. Rwan ta, wrth atab o, diolch yn ymddangos bod Iesu yn ateb yn uniongyrchol y cwestiwn nath y dyn i ofyn, sef, beth sy'n rhaid i mi i wneud i gael bywyd tragwyddol? Ni deud mae Iesu Grist rhoi'r clodion rhanna dy iddo i gyd ac fe geidi bywyd tragwyddol. Mae o leia'n deud dau beth wrth ymateb. Mae'n deud yn gyntaf, mae'n ddisgwyliedig fod pobl Dduw, mae'n ddisgwyliedig i ni fel Cristnogion i fod yn bobl sydd yn hael, efo'n eiddo ac efo'n arian. A fod yr heilioni hwnnw'n adlewyrchu heilioni Duw ei hun yn Iesu Grist. Bod ni ddim yn bobl gryntachlyd efo'n eiddo. Ni ydy goleuni'r byd. A mae'r goleuni yna i fod i lewyrchu drwy yn gweithredoedd ni sydd yn gwneud lles o fewn ein cymdeithas. Dyna'r peth gyntaf. A wedyn ar ail beth mae Iesu yn ei awgrymu ydy, nad ydy'r dyn yma wedi cadw y gorchmynion i gyd fel oedd o yn tybio. Wel, mewn gwirionedd, does na neb wedi cadw y gorchmynion ar wahân i un, a Iesu Grist ydy hwnnw. A gadwodd pob un dot a iot o gyfraith Duw ei hun. A sylwch wrth ateb y dyn, mae Iesu'n rhestru ail ran y 10 gorchymyn. Na ladd, na odineba, na ladrata, na ddwg gam dystiolaeth ac anrhydedda dy dad a dy fam. Ond dach chi rioed i sylwi bod Iesu yn hepgor un o'r gorchmynion, sef y 10fed gorchymyn. A dyma'r gorchymyn hwnnw i chi, paid chwennu'ch tŷ rhywun arall, paid chwennu'ch ei wraig, na'i was, na'i forwyn, na'i darw, na'i asyn, na dim byd sydd gan rhywun arall. Ac wrth ateb, oedd Iesu wedi gadael hwnnw allan. A mae'r 10fed gorchymyn yn dweud yn glir be mae'r gorchmynion eraill yn ei awgrymu, sef bod cyflwr yn calonna ni yn harwain i anufuddhau i Dduw ac i addoli pethau da ni'n gallu galw yn eilunod. Ac o ganlyniad mae rhaid newid cyflwr yn calonna o flaen Duw. A dim ond un sydd yn gallu newid yn calonna ni, a Iesu Grist ydy'r person hwnnw. Mi oedd Iesu Grist yn gwybod fod calon y dyn yma, i anwyldeb, i dynerwch, yn galon ariangar a chryntachlyd. Oedd yn tueddu tuag at chwenychu mwy o gyfoes iddo'i hun, yn hytrach na bod yn hael efo'r hyn oedd ganddo fo. Doedd ei galon o ddim yn y cyflwr cywir ger bron Duw. A dyma pan bod Iesu Grist yn dweud wrtho fo, gwerth dy iddo i gyd a'r holl arian i bobl dlawd. Wedyn cei di drysor yn y nefoedd yn atyrd dilyn fi. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd cyflwr i galon, ac mi oedd dyn yma yn amaharod i newid hynny, oherwydd mi oedd o'n gyfoethog iawn. A cherddodd i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd Iesu yn siomedig. Roedd yn caru i gyfoes a i iddo yn fwy nag oedd o yn caru Duw. Mae rhaid ni ofyn y cwestiwn, beth ydy'n hymateb ni i Iesu Grist yn dweud hyn? Mae gen ti gyfoes,
Rhanna fo efo'r clodion sydd yn y byd a cod y gwmpas di. Ac yna canlyn fi. Os na besa yn bywyda ni, da ni'n gwrthod ildio i Dduw, sydd yn rhwystyr rhyngo ni a Duw a dilyn yr arglwydd Iesu. Be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy fod chwynchu yn ymwneud â manteisio ag elwa yn bersonol. Yr awydd sydd yno ni gael mwy a mwy na'r hyn da ni'n ei angen mewn gwirionedd i fyw. Tŷ mwy, ceir mwy, mwy o ffrindiau, bwyd mwy blasus, cyflog mwy ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond mae Iesu'n pwysleisio nad yda ni'n canfod hapusrwydd a bodlonrwydd mewn cyfoes na thrwy chwynchu mwy o bethau. Meddai'r Iesu, wyddwch chi beth? Mae pobl yn ei chael i mor anodd i adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Mae'n haws i gamel wthio drwy grau nodwydd nag i bobl gyfoethog adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. A mae'n diwylliant gorllewinol ni yn bwydo yn hawdd ni i chwynchu'n bwydo'n chwant ni. I raddau helaeth mae'r economi'n seiliedig i raddau ar yn chwant am fwy na'r hyn da ni angen, am fwy na'r hyn sydd ganddo ni. A maen nhw'n perswadio ni dydd ar ôl dydd, nad ydyn ni'n fodlon fel rydan ni. Ond os cawn ni y peth nesaf, y peth mwy newydd, yna ar ôl cael hwnnw, mi fyddwn ni yn fwy bodlon. Pryna lyfr, pryna declyn, pryna ffôn newydd, pryna gamera, pryna gar, pryna ddillad, ac yna mi fyddi di yn fwy bodlon. Ond y gwir ydy, wedi ni gael y pethau hynny, da ni isio mwy, da ni isio rhywbeth arall, dro ar ôl tro ar ôl tro, oherwydd dydy'r pethau sydd ganddo ni, a'r pethau da ni'n ei gael ddim yn bodloni ni. A ffurf ar addoli rhywbeth heblaw Duw ydy hyn, ynde? Ffurf ar Elin addoliaeth, oherwydd y peth nesaf sydd yn cynnig hapusrwydd i ni. Nid fod ganddo ni hapusrwydd ar hyn o bryd. A mae rhaid i ni ddysgu fod yn fodlon yn cyflwr presennol ac nid yn y pe bai gen i rhywbeth yn y dyfodol. Mi fyswn ni'n hapus pe bai gen i swydd well, pe bai gen i dŷ mwy, pe bai gen i ŵr callach, pe bai gen i blant, pe na bai gen i blant. Hynny yw, da ni'n gosod yn llawenydd a'n dedwyddwch yn y pethau da ni'n ei chwynchu ac yn gobeithio cawn ni, ac nid yn yr hyn sydd ganddo ni ar hyn o bryd. Mae Iesu'n gwybod yn iawn beth ydy angenrheidiau ac anghenion materol yn bywydau ni, ond mae o'n dweud ar yr un pryd, nawn ni ddim cael bodlonrwydd yn y pethau hynny. Oherwydd, dim ond yn niw da ni'n cael dedwyddwch a bodlonrwydd a thangnefedd yn ein calonna. A hynny trwy gredu a dilyn Iesu Grist. Mae'n diddannwch wedyn, nid mewn pethau, neu mewn cael mwy, neu mewn rhywbeth fydda ni'n gael yn y dyfodol, ond yn y cariad rhyfeddol yma Duw wedi ddangos a'i ddatguddio yn Iesu Grist. Fod o wedi anfon Iesu i'r byd, wedi dysgu ni sut i fyw. Fod Iesu wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Fod Iesu wedi mynd i'r groes yna mwyn yn cadw ni a chymryd cosb yn pechoda ni. Ac yn Iesu Grist, drwy ffydd ynddo fo, da ni saff, da ni ddiogel. Rwan, y funud yma yn ystod yr eiliadau hyn yn ogystal ag am byth bysoedd hyd dragwyddoldeb. Dydy chwynchu pethau ddim yn bodloni ni. Dydy cael pethau ddim yn bodloni ni. Yr hyn sydd yn dod â dedwyddwch ydy ffydd yn yw drwy Iesu Grist. A mae yna bethan yn bywydau ni sy'n eilunod, sy'n rheoli yn hymddygiad a'n blaenoriaethau.
Ac mae Iesu'n gofyn i ni roi heibio'r pethau hynny mwyn ei ddilyn. Ac yna fe gawn fodlonrwydd mawr yn perthynas gyda Duw, yn ymaddeuant drwy Iesu, ac yn sicrwydd ffydd drwy waith yr Ysbryd Glân. Mae geiriau olaf Iesu yn yr hanes hwn yn drawiadol iawn. Dyma mi o'n ddweud, roedd y disgyblion yn rhyfeddu fwy fyth ac yn gofyn i'w gilydd, oes gobaith i unrhyw un gael ei achub felly? Dyma'r Iesu yn edrych arnyn nhw a dweud, mae'r peth yn amhosibl i bobl i'w wneud, ond mae Duw yn gallu. Mae Duw'n gallu gwneud popeth. A dyma mae wedi ei wneud ac yn ei wneud i ni yn yr arglwydd Iesu. Allwn ni ddim achub yn hunan, allwn ni ddim dwy'n bodlonrwydd i ni yn hunan. Ond mae Duw wedi trefnu ffordd hyfryd yn Iesu Grist. Ar ei ben y bôr goron. Amen. Gawn ni gyd adrodd y fendith. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.